الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر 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 كلما أحرموا من الميقات وكلما لبى الملبون وزيد في الحسنات وكلما دخلوا فجاج مكة وتلك الرحبات وكلما طافوا بالبيت العتيق وضجت الأصوات بالدعوات وكلما سعوا بين المروة والصفا وتلك المشاعر المفضلات وكلما وقفوا خاضعين بعرفات وكلما باتوا بمزدلفة وأفاضوا إلى منى ورموا تلك الجمرات. الله أكبر. الحمد لله
Alhamdulillahilladzi khalaqa Adama min salsalin kalfakhar wa akhtahu bijiwarihi wa asjada lahu malaikatahul muqarrabin al-athhar fasajadu illa iblis aba faba'a bil la'nati was-saghar masaha dhahra Adama fastakhraja dhurriyyatahu kadh-dharri فنفذ فيهم الأقدار فقبض قبضة فقال هؤلاء إلى الجنة ولا أبالي وقبض أخرى فقال هؤلاء إلى النار لا يسأل عما يفعل بل يخلق ما يشاء ويختار أحمده سبحانه على نعمه الغزار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له توحيدا لربنا كما شهد به لنفسه فقال إنني أنا الله لا إله إلا أنا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل من صلى ونحر وحج واعتمر ووقف بعرفة والمشعر نبي ما اطلعت الشمس على أجمل منه وجها ولا أنور ولا أرفع قدرا منه ولا أكبر نبي خصه الله تعالى بالشفاعة العظمى يوم الفزع الأكبر نبي غفر الله له ما تقدم وما تأخر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهر الله أكبر أما بعد. Hadirin wal hadirat jamaah Jum'ah Idul Adha rahimakumullah. Hari ini adalah hari yang agung, Hari Raya Idul Adha atau Hari Raya Kurban 1441 Hijriah. Dalam suasana bahagia ini, kita baca bersama-sama dan kita dengar bersama-sama di mana-mana mengumandangkan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang maha besar di atas segala-galanya. La ilaha illallah wallahu akbar. Tiada Tuhan selain Allah adalah makna bahwa kita mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang wujud untuk kita sembah dengan hak, dan hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang wajib kita sembah dengan hak. Walillahil hamd, dan bagi Allah subhanahu wa ta'ala pujian di atas pujian yang senantiasa kita madahkan. Namun di atas kebahagiaan di hari yang agung ini, kita juga turut bersedih di mana tahun ini jamaah haji Indonesia dan jamaah haji dari berbagai negara yang seharusnya bisa melaksanakan rukun Islam yang kelima belum bisa melaksanakan ibadah haji disebabkan situasi dan kondisi wabah pandemi COVID-19 yang melanda dunia saat ini. Pandemi yang terjadi saat ini mengingatkan kita bahwa apabila Allah Subhanahu wa taala yang maha besar, yang maha kuasa di atas segala-galanya berkehendak, maka manusia tidak berdaya dan tidak kuasa. Kita lihat bersama yang selama ini negara adidaya Amerika Serikat dibuat tidak berdaya dan tidak kuasa melawan pandemi ini. Bahkan Korea Utara di bawah pimpinan Kim Jong-un yang sangat ketat dalam melawan COVID-19 beberapa hari yang lalu telah mengumumkan kasus pertama COVID-19. Selain itu, wabah pandemi COVID-19 ini juga mengingatkan kita bahwa Allah Subhanahu wa taala saat ini sedang menguji kita
bersama sebagaimana ujian-ujian Allah Subhanahu wa taala pada kaum-kaum terdahulu. Dan sebaik-baik ujian adalah apabila kita mampu tetap istiqomah, beramal baik dan menjalankan ibadah dalam situasi dan kondisi apapun yang menimpa kita, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-Mulk ayat 2, Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan mati dan hidup supaya Allah Subhanahu wa taala menguji kalian siapa di antara kalian yang lebih baik amalnya. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Hadirin wal hadirat yang berbahagia, Hari Raya Idul Adha adalah hari raya kurban, hari raya untuk menumpahkan darah, baik kurban kambing ataupun kurban sapi, di mana sejarah adanya kurban tak lepas dari kisah Nabi Ibrahim Khalilullah, kekasih Allah, dalam menjalani ujian di atas ujian Allah Subhanahu wa taala dalam hidupnya dengan penuh ketaatan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim berhasil melewati semua ujian tersebut dan mendapatkan predikat Khalilullah. Setelah menikah dengan Siti Hajar, anak sebagai penerus keturunan tak kunjung lahir sehingga usia Nabi Ibrahim mendekati 100 tahun. Barulah mendapat keturunan yang diberi nama Ismail, anak semata wayang, belahan jiwa yang sangat disayangi. Ketika menginjak usia 14 tahun, pada suatu malam datang dalam mimpi Nabi Ibrahim perintah Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih putra semata wayangnya. Kemudian Nabi Ibrahim dengan penuh hati-hati dan pelan-pelan menyampaikan perintah tersebut kepada Ismail dan meminta pendapat dari Ismail, sebagaimana abadi kisah tersebut dalam Al-Quran Al-Karim surat As-Saffat 102-107. Wahai anakku, sesungguhnya aku bermimpi bahwa aku menyembelihmu, maka fikirkanlah bagaimana pendapatmu. Sungguh pertanyaan yang sangat berat bagi Nabi Ismail untuk menjawabnya. Namun begitu sabar, begitu tabah dan dengan penuh kepasrahan secara totalitas kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi Ismail menjawab kepada ayahandanya, "Wahai ayahku, lakukanlah apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala kepadamu. Insya Allah engkau akan mendapatiku termasuk orang-orang yang sabar." Ternyata jawaban Ismail kepada sang ayah bukanlah jawaban yang membuat hati Nabi Ibrahim menjadi lega. Namun ketaatan Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala sudah sangat bulat. Kepasrahan Nabi Ismail kepada Allah Subhanahu wa taala pun sudah mantap, dan sampailah waktu pelaksanaan menyembelih putra tunggalnya. Dengan membawa sebilah pedang tajam yang telah diasah, mereka berdua berjalan menuju daerah yang disebut Mina tanpa memberitahu sang ibunda Siti Hajar. Dalam perjalanan tersebut, setan menggoda Nabi Ibrahim agar mengurungkan niatnya untuk menyembelih putra kesayangan dan semata wayangnya. Namun Nabi Ibrahim tidak terbujuk rayu setan dan melempari setan dengan 7 batu kerikil. Tidak berhenti sampai di situ, kemudian setan menggoda Siti Hajar dengan memberinya kabar bahwa kepergian Nabi Ibrahim dan Ismail bertujuan untuk menyembelih Ismail sebagai kurban. Bagaikan disambar petir di siang hari, betapa kaget dan sedih Siti Hajar mendapat kabar anak tersayangnya akan disembelih untuk dikorbankan. Namun atas dasar ketakwaan dan percaya penuh bahwa suaminya tidak akan berbuat sebuah kesalahan dan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, lantas menyadari bahwa ini adalah godaan setan yang terkutuk. Kemudian Siti Hajar melempari setan dengan kerikil sebanyak 7 kali lemparan. Setan pun tidak patah arang
dan menyerah begitu saja. Kemudian mendatangi Nabi Ismail seraya membujuk rayunya agar tidak mau disembelih, dijadikan sebagai kurban oleh ayahnya sendiri yang sangat dia cintai dan sayangi. Sadar akan bujuk rayu setan yang keji, kemudian Nabi Ismail melemparinya dengan 7 kali lemparan batu kerikil. Di tempat melempar setan itulah sekarang menjadi tempat melempar Jumratul Ula, Jumratul Wusta, dan Jumratul Aqabah bagi jamaah haji setiap tahunnya. Sampailah Nabi Ibrahim di sebuah tempat di wilayah Mina untuk melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika pedang telah diletakkan di leher Nabi Ismail, datanglah malaikat Jibril membawa domba gemuk untuk disembelih Nabi Ibrahim sebagai ganti kurban Nabi Ismail. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala innal udhiyata minal a'malil munjiyati tunji sahibaha min syarrid dunya wal akhirah." Ketahuilah bahwa kurban-kurban itu termasuk amal-amal penyelamat yang menyelamatkan pelakunya dari keburukan dunia dan keburukan akhirat. Berkurban memang disunnahkan bagi orang yang mampu melaksanakannya, tetapi apabila ada salah satu dari anggota keluarga yang melaksanakannya, itu sudah cukup untuk satu keluarga. Hadirin wal hadirat yang mulia, sebagai kesimpulan dari khutbah Idul Adha di hari raya yang agung ini, khatib menyampaikan, pertama, marilah kita sikapi situasi dan kondisi wabah COVID-19 ini untuk meningkatkan amal ibadah kita, sebab Allah Subhanahu wa taala saat ini sedang menguji kita sebagai umatnya. Kedua, marilah kita mengambil hikmah dari kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail untuk selalu mentaati perintah agama secara totalitas, kuat dan teguh menjalankan syariat, sabar dan tabah dalam menghadapi ujian kehidupan dunia ini. Ketiga, marilah kita hidupkan amalan sunnah dalam agama, berkurban di hari raya Idul Adha minimal 1 kali seumur hidup. Adakan patungan kurban melalui jamaah yasinan, melalui pengurus musalla, pengurus masjid, dan perkumpulan lainnya, agar masyarakat kita mudah mendapatkan fasilitas patungan untuk berkurban, dan percayakan kepada takmir masjid sebagai pelaksana kurban, agar syiar agama bisa hadir ramai di tengah-tengah kita di setiap tahunnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa mengagungkan syiar Allah Subhanahu wa taala, maka sesungguhnya itu timbul dari ketakwaan hati. Quran surat Al-Hajj 32. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita dalam ketaatan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, beramal salih kepada sesama. Semoga Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat-hajat kita, hajat dunia dan hajat akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan yang sakit di antara kita dan memberikan kita kesehatan kepada kita semua, yang dengan kesehatan itu kita buat ibadah dan membantu sesama. Semoga Allah SWT melapangkan rizki kita dan memberikan keberkahan pada rizki kita, yang dengan rizki tersebut kita gunakan di jalan kebaikan dan ketakwaan kepada Allah SWT. Semoga Allah SWT menjadikan kita dan anak keturunan kita hamba-hamba yang solih-solihat dan senantiasa melaksanakan salat 5 waktu. Semoga yang saat ini dalam kesusahan, dalam masalah yang sulit dan rumit, Allah SWT beri jalan dan solusi atas kesulitan dan masalah tersebut. Dan semoga di tahun-tahun mendatang Allah SWT takdirkan kita menjadi tamunya, melaksanakan rukun Islam yang kelima, melaksanakan ibadah haji ke Baitullah, dan menjadikan kita haji yang mabrur. Amin amin ya mujibas sailin.
إن أحسن ما تلاه التالون كلام من أذل وأعز وقدم وأخر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وتقبل تلاوته إنه هو السميع العليم. أوصيكم عباد الله وإياي بحسن الطاعة والتقوى لعلكم تفلحون. وأستغفر الله العظيم لي ولكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له على رغم أنف من جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا سيد البشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه السادة الغرر. أما بعد، فيا أيها الناس اعلموا أن يومكم هذا أكبر الأيام والشعائر وأكثرها مناسك ومشاعر، فاتقوا الله ما استطعتم وأطيعوه فلن تزالوا بخير ما أطعتم، وأكثروا من الصدقة والاستغفار والتكبير وصلة الأرحام، ولازموا الصلاة على خير خلقه عليه الصلاة والسلام، فقد أمركم الله بذلك إرشادا وتعليما وإجلالا لقدر نبيه وتعظيما، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي الأواه وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضى اللهم عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدئة والرافضة والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك. اللهم ادفع عنا الولاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة، وعن سائر بلاد المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر اللهم صل